Good evening. Itu Akashvani Kohima. Aji sam laga khobor puri ase Miriam. Pohila headlines. Nagaland te 676 civilians ke Manipur para evacuate kuri loise. Chief Minister Neiphiu Rio para Nagaland manu khan surakshit wapas ahia tu mon khushi jonaise. Union Minister Nirmala Sitharaman koise, India tu hoile recession te jabole zero probability ase. Aro Union Minister Dr. Jitendra Singh koise, India tu hoile technology driven diabetes care tu age loi jabole pura tayar ase. Itia pura khobor. Chinta ghatna aro mara mari Manipur te chulia somoi, aji sob milai kena 676 Nagaland manu khan ke Nagaland government Assam Rifles logot milai kena aji din te Manipur para churai kena Kohima punchise. Tai khan ke enika mon dukh homoi te thakia te bi face te khushi aro mon aram hui kena ama baba para receive kuri loise. Itu evacuated citizens khan to hoile RIMS, Central Agri University, Food and Technology College, Manipur University, aro Sports Academy laga students thakishe, maiki bacha khan na milai kena. Chorai lua manu khan to hoile IGAR North Kohima te receive kuri loise Deputy Chief Minister Yanthoungyo Patton, DGP Nagaland Rupin Sharma, Inspector General of Assam Rifles Vikas Lakhera aro alag senior government officials aro ama baba khan laga presence te. Tai khan ke receive kuria program te Patton tai laga kotha te sob Nagaland citizens ke safe para wapas ania karne Isor ke thanks dise. Deputy Chief Minister para koise, itu ghatna to olop din chuli jaise, kintu alag states Meghalaya, Arunachal Pradesh khan nishina Nagaland to phat evacuate kuribo para nai. Kile mane Nagaland to manu bishi thakise aro alag nishina chartered flight arrangement possible thakia nai. Hoile bi, itia 676 manu ani loise aro 650 ke surakshit ani bole sorkar para tayari kuri ase bole Patton para jonaise. Tai students khan ke inika situation para mon chutu aro studies te disturb na hobole koise, kintu ghor para bi mon di kena study kuribole jonaise, situation tu thanda noha tak. Nagaland government laga opor criticize kuri thakia tu DGP Sharma para koise, government tu hoile Imphal aro Manipur te phasi na thakia laga surakshit te chinta te thakise, police aro CRPF, Assam Rifles aro Manipur government logot milai kena protection aro eku harm nanibo nimite. Inspector General Assam Rifles Vikas Lakhera koise, joint operation Nagaland government logot state police aro civil society logot milai kena citizens ke safe para wapas anibole kam kurise. District administration para pasta buses arrange kurise Dimapur te free of cost para ponchabole aro 30 taxis bi arrange kurise jun khan Dimapur jabole lobole mon thakise. Sob milai kena 14 buses tu May 6 te Imphal gusise aro 14 buses bitor te 10 ta tu NST aro charta tu police department laga aro three NST buses tu age para Imphal te rakhi ase aro pasta standby NST buses tu Senapati te thakise. Chief Minister Neiphiu Rio para Nagaland manu khan surakshit para wapas punchia tu mon khushi jonaise. Twitter te Rio para jun khan itu kam te saath dise, itu sob opor khushi jonaise aro paramilitary forces khan ke bi sobse dangor wala Assam Rifles khan ke state sorkar logot Manipur para Naga manu khan ke surakshit wapas pathabole saath dia karone. Union Minister Nirmala Sitharaman para koise, bishi uthi thakia economies khan tu niche giri ja dikhibole ase, kintu India tu hoile recession te giribole zero chance ase koise. Hoile bi, itu bhabna para India logot aram phutani para nabuhibi koise, kile mane India tu 2047 tok te ekta unnati aro ekdom age bharia economy anibole bhabna dangor rakhi dise. Itu kotha tu hoile jua kali ekta function te Finance Minister para ani dise. Tai koise, itia somoi te India tu hoile dunia bitor fifth largest economy te khara kuri ase. Aro third position te punchibole tu recession nai. Bhabna rakhi kena aram para buhibole nahobo koise. Tai koise India sorkar to economy uthabole 2019 tok te 4 lakh crore rupees cholai kena ahise, kintu itia hoile 10 lakh crore rupees infrastructure uthabole nimite rakhise jonai dise aro mon uthai dise. Apni khan itu Akashvani para dia khobor huni ase. Itu khobor to News on AIR app aro YouTube channel AIR News Kohima para hunibo paribo. Union Minister Dr. Jitendra Singh koise India to hoile technology driven diabetes care to age cholai jabole pura tayar ase. 3 din wala World Progress of Diabetes Technology aro Therapeutics 2023 te kotha koa homoi Dr. Jitendra Singh koise, India laga opor dunia khan sob healthcare laga opor dangor bhabna aro biswas para sai ase. Pandemic tu kamyabi para handle kuria piche te technologically aro human resources te hoile ami khan alag desh para bishi age ase bule tai koise. Singh koise, India tu hoile diabetes research te sobse age ase dunia te. Tai koise diabetes tu bharia rukhabole khali healthcare karone nahoi, kintu nation building karone bi ase. Kile mane India desh tu 70% population tu hoile 40 sal niche manu khan ase aro aji laga chokra chokri khan tu India desh laga ekta desh ke age bharai dia khan hobole ase 2047 tak te koise. Union Minister aro bi koise, telemedicine laga rasta te hoile India tu kunuba sobse bhal startups ase dunia bitor te jonai dise. Nagaland Public Service Commission para sob candidates opor jonaise ki Combined Technical Services Examination 2023 laga written exam tu itu mahina 27th tarik para suru kuri jabo. Ekta notification te koise, eligible candidates khan admission certificate juntu exam routine aro alag jaruri khobor thakibo, itu janibole npsc.nagaland.gov.in te May 20 tarik para download kuribo paribo jonaise. Indian Naval Ship Magar, Landing Ship Tank, Large Amphibious Assault Ship, Indian Navy laga tu 36 years nation ke ekdom bhal service di kena ahia tu decommissioned, matlab chari dise. Itu decommissioning ceremony to hoile joakali Southern Naval Command Kochi te thakise. Itu ship to hoile Garden Reach Shipbuilders aro Engineers Limited Kolkata para bonai dia ase. Itu to 16th November 1984 te launched kurise aro Indian Navy te 18th July 1987 te Admiral R.H. Tahiliani juntu itu somoy te Chief of Naval Staff thakise, itu para hi commission kuri dise. Border Roads Organization, BRO to 64th Raising Day aji manishe. Tai laga sob detachments te dunia bhor te. Main function to hoile BRO school aro center Pune te loise. Kuntu hoile Minister of State for Defence Ajay Bhatt para age borai loise. Itu din to mark kuribole minister para BRO Technical Training Complex aro automated driving track to premises te inaugurate kuri dise. Itu facilities khan to hoile BRO personnel laga training standards to age barai dibole ase aro tai khan ke alag alag dukh digdari sob te bishi dangor modot dibo. Tai laga kotha te Bhatt para sob BRO ranks aro tai khan opor ekdom mon di kena kam kuri thakia para bishi khushi jonaise aro koise tai khan para rasta, bridges aro tunnels khan bana para khali armed forces khan karone operational tayari asan ekla nohoi, kintu socio economic unnati border areas te rakhibole modot kurise. Tai aro bi Sela Tunnel aro Nechiphu Tunnel projects tu age bharia dikhi kena mon bhorta aro bishi khushi jonaise. Border area te unnati ania to sorkar laga sobse opor wala bhabana thakia para tai koise, New India to hoile Prime Minister Narendra Modi laga leadership te bishi joldi age bori ase bule koise. Aro World Athletics Day 2023 to hoile aji mani loise. Aji laga din laga sobse jaruri matlab to hoile bacha khan opor fitness gyan uthabole nimite ase aro jawan school bacha khan ke athletics te mon dibole encourage kuri dia ase. World Athletics Day 2023 laga theme to hoile Athletics for All, a New Beginning rakhise. Youth Affairs aro Sports Minister Anurag Singh Thakur aji koise, Neeraj Chopra Doha te Diamond League jitia aro tinjun athletes national records 24 hours te Athletics Track Festival Los Angeles te ani dia tu aji World Athletics Day manibole sobse dangor rasta dise bule koise. Minister koise, itu hafta tu hoile India khan athletics te ekdom ucha uthia thakise. Khobor se ase aro ekbar headlines. Nagaland te 676 civilians ke Manipur para evacuate kuri loise. Chief Minister Neiphiu Rio para Nagaland manu khan surakshit wapas ahia tu mon khushi jonaise. Union Minister Nirmala Sitharaman koise, India tu hoile recession te jabole zero probability ase. Aro Union Minister Dr. Jitendra Singh koise, India tu hoile technology driven diabetes care tu age loi jabole pura tayar ase. Khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob nimite bhal rati hobi.